Kardom, Karbi Longri Abirta along pen, non arni kangsam apor abirta, birta thanji bang, Sami Ojang Terangpi, non birta angton pen, arjupon sena. Diphu Government College along amen kachethapdun longle atum an aphan amen thapponlap nangji pu pen DGCS, USKSA lapen kaprek kaprek hamphang asong atum chelangsi kedamtang Chiti niphai sirkep arni pen chesongpon pangchengsi pini Chiti niphai krehini arni anke nipli kechoklo. Non malom la-an arni keso voiphit seta arni arum lutchoksi chesongponlo. Bonta pini arni anta CEM, EM lapen Education Department atum pen kahumri dam mate thangnat abirta ave. Lapu anat kachesongpon atum amen thappon longle tiktak ke kachesong ingtonte pusi pherangke atum aphan nangpachinidun. Diphu Government College along ladak admission kelongle atum akorte ingjir atum aphan non alanglitum laso kachesongbom vangbom pini an abang ke nipli kechoklo. Isi pinpur ramelo non laso non kephere meme avur ahut coronavirus avur ahut sitame alanglitum sai jokje pen alanglitum non ladak arni keso sitame arve kejang sitame alanglitum pini an abang ke nipli chesongbom vangbomlo. Isi langdam melo ladak penang an ilitum Karbi Riso Ejang atum ke alanglitum kedukdet angtan kedamji aphan sitame alanglitum thedung kesiksak dokok. Lasi ladak Karbi Anglong district hini angbong pen sitame ladak Government College kethe muchot mate aning chethe muchot abang ke ladak isivet lo. Ladak isivet pu voiphit sitame pini an arni sitame ladak penang an ongdung ariso ejang atum amen kethapdun longledet alanglitum penang an kesung dokoklo. Alanglitum itum chethan dam melo ladak. Alanglitum penang an kesung dokok voiphit sitame alanglitum non an arni keso lapen arve kejang sitame alanglitum ladak chesongbom vangbomlo. So pinpur dam melo ladak non alanglitum kechesong sitame nipli choklo. Voiphit sita la-an meme sitame ladak council along kedo kethe keding atum lamte ladak Education Department atum sita pini an sitame alangtum aphan thang abirta ave, bare kehumri abang ave. Alanglitum laso kesung keboi mate alanglitum kopi pusi laso aputhak latum kechesongpon nangkoklo ma. Alanglitum ladak korte ingjir atum do alangtum kechesongbom vangbom aphan le ilitum lamthe si arjupon si nangte. Itum chesongpon nangkoklo. Lake alam abang ke lahelo. Aphrangsi nanglitum a-channel hoi pen neli nanglitum aphan kurvangthu pajirlo. Lasi ilitum labangso kechesong nangkok ke aningkanvang kechesong nang. Kopi apotlo pulo tangte ilitum dak Karbi Anglong Autonomous Council dokok pen aphi sitame ilitum lapuson akesung, non kethurmi ove kimi atum lapuson akesung theklong pulo tangte lake kopulo. Lapen neli pudam ingtung, non kedobom BJP sorkar mate Tuliram Ronghang akehai. Tuliram Ronghang akehai ke Karbi Anglong recholo. Tangte pini Karbi Anglong along, dak Karbi Anglong riso ejang atum jongsi lapuson kacharli avarsai longdunde pulo tangte lake therak meme alam lapen matha meme alam. Lapen ke isi alam ke lahelo, Tuliram Ronghang akehai dak pensi theklong daklo, je Tuliram Ronghang akehai ke Karbi Anglong riso, Karbi Anglong non kethurmi ove kimi atum aphan pachingthurponji pu pen chenglok alang kematha kavedet ajoine, lasi pini arni lapuson admission akesung lapu chechak nangbomlo. Lapen mo ইতিমধ্যে মই ক'ব বিচাৰিছো যে নীৰৱ কুমাৰ শৰ্মা ডাঙৰীয়াক, নীৰৱ কুমাৰ শৰ্মা ডাঙৰীয়া এখন কলেজ দিয়া নাই, এখন কলেজ চৰকাৰে দিছে আমাক। সেয়েহে মই নীৰৱ কুমাৰ শৰ্মাক মই সকীয়াই দিব বিচাৰিছো যে নীৰৱ কুমাৰ শৰ্মাই অতি সোনকালে সিদ্ধান্ত ল'ব লাগিব আৰু কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই আমাক অতি সোনকালে সিদ্ধান্ত ল'ব লাগিব। কম সময়ৰ ভিতৰতে এই সমস্যাটো পূৰণ সমাধান কৰিব লাগিব বুলি মই আপোনালোকৰ মাধ্যমেৰে মই কৈ দিব বিচাৰিছো। Sa korte isi alam arjulang, aphrang phrang ladak abang ke la mada laso Govt College along lason kechesong dang ke ave. Sitame non abang ke la penang an aningkan dotanglo lason kechesong nangkok. Laso aputhak komat masi nangkechokche si pudai nang. Lake aphrangsi lahenlo kechokche pulo tangte, aphrangsi ke ilitum kechokche kethedung ke ilitum kachari kachalon ajakong pulote komat atum aphan lo kepudam nang pulote non kedobom BJP sorkar Tuliram Ronghang lapen Jagat Sing Engti alanglitum adai che-en nangji. Lapen ke laso adunthu non principal alangli jongsi inut thanbang pulo tangte thanbang a-ot kali non kedobom ke. Thanbang a-ot pulo tangte student atum akesung sitame chini nangji. Lapen student atum kopi pime akesung lapen alang chini nangji, chinivek nangji pusi neli nangtum a-channel hoi pen neli nangthan ingtung. Isi alam arjulang, non nangtum la kechesongbom vangbom ahut la arni keso detu. Jongsi laso angbong ba jongsi mane sodet un-edet pulo tangte nangli komat aphansi laso adai piji nang. Adai kepiji abang ke lahenlo, Tuliram Ronghang akehai CEM non dobom aphansi ilitum adai pinangkok pu lake. Non jongsi komane sodet, ha komane kopine cheplangdet pulo tangte lake Tuliram Ronghang akehai adai che-envek nangji pusi neli nanglitum a-channel hoi pen vai dak larsa pen neli ningje ingtung. Isi alam arjulang korte. Non nangtum la kechesongbom pini arni nipli kechoklo. Laso angbong pen ladak Education Department atum mate la council kethe ding atum nangkehumri ma kopine birta nangpison dolo ma. Abirta ke non ta pini arni anta netum nipli choklo sitame theklonglelang. Kopi apotlo pulotangte alangtum dak pensi klangdaklo, je lo kacharli osomar atum aphan kachinghon kavedet ajoine, lapen ke lo kacharli osomar atum aphan paphrang nangji pu kamatha kavedet ajoine si pini arni lapuson arni keso arve kejang sitame chechak nangkoklo pusi neli council aphan neli jongdamji. Si nangli ahin. Admission ke longvek nangpo. Longle te ke itum arni noi arve noi chingtangdetpo, ni pharo le an sitame la puthakthak si doverpo. Lapen ke council pen ta dak vang pensi sonbak lam klardak pen nangpi nangpo. Si la ma arjulang, pini latum la kachesong nangkok ke la nangli ateng pulote komat kechokche pusi nanglitum la chesongpon nangkok la? Ke council pen ta lo, pen ke education minister ta lo. Nangli ahin pen ante la EM CM ante la education department aphan nangli pilo pachini kangtung ke? Chini kangtung ke admission abang ke pivek nangpo athe Karbi arat si non kesunglo, mo aphrang ta ebong atum doji latum ta lason thakthak si phodetpo. Nangli ahin ateng pulotangte nanglitum la admission amen thapon longle tik nanglitum la kachesong ingtongtedetlo? Ingtontelo. Songpon nangkoklo. Itum chesong athe ke dak seat kapaplengple lahai aputhak. Lahai lo netum chesongvekji lapen long admission longle tiktak ke netum dak chesongvek. Nangli langdam putangte ladak pini nangtum la niphli an arni so nangtum chesongbomlo. La-an chesongbom seta council asor mate la education department atum ardi nangpipedet si theklongloklo. Laso aputhak nangli pilo pu-ik ke? Non an thangna ta birta ta nangpipelang. Lapuson nangmatha ni kanghon nangjinso nang pini netum aphan konne dak niphli lo kedo arni keso arve kejang. Lahai bupra sitame netum dak chesonglo. Alanglitum aphan kachiningrilo, netum aphan nangpalongji aphansi ningje thelo, ning akhalo, nanglangtha, dak nangvangra nanglangtha pusi langtha ningje thelo. Si la ma arjulang, non la nangtum kachesong nangkok ke komatsi kechokche pusi nangli kipudam kangtunglo? Lake principal. Isi langdam sangte la aphrang phrang ladak kachesong nangkok pu ilitum arjulongle pinlang. Office ta non abang ke penang aningkanvang si songpon nangkoklo. Laso aputhak kopi pusi konat kechokche pulo labang ke? Chokche mane pining abang COVID-19 avur pinaklo. Lapen angtan kedam ta kaprek avedetlo. Laso aputhak si lalo. Lahe. Te nangli ahin pen la education department pen mate la EM CM aphan nangli pilo pachini kangtung ke? Pachini kangtung ke lapu henlo, alanglitum aphan dak vangra netum lamthe isi bak nangningje, ning nangparong, ning nangpathe, nangpalongvekji pu aphan vangra netum aphan dak nangthansi chiningrilo. Te nangli ahin pen ladak la iso yang mate la non kecharli mi atum aphan nangli ahin pen kopilo message pi kangtung latum aphan? Message pi kangtung ke alanglitum nahok tame dak vangra, nangchesongdunra, arjap thitra, admission palongji, palongvekji aphan dak vangra, nangchesongdunra aphansi latum aphan. Kachesong mane la osomar atum mane admission hai longledet apotlo lahai lo he. Lahai. Lasi lahai kachesong nangkoklo, la-an avelo. Pini Chiti niphai 12 arni Singhason constituency angkang Bokolia Police Station kapharlopon Disobai Langtuk Terang arong along ihum koila karthangpon a-truck chepharlephit. Truck number AS09 AC 6537. Truck katevar lapen kachethapdun atum areng husolo bonta apran kedam abang avelang. Pinpur dame Karbi Anglong angkang koila kanghu kiphur atum pini arni anta jumputlang puke rat atum ta thekronglo. Lahai aphan ingnam raikom atum kethek unlongle mate amek ave ano kangthong asonsi chekrongdet pusi rat atum pen chethanpon rinti. Nilip kalakha 25 Bokajan constituency pen Chokihola Indoor Stadium asai hem along pini ASDC asong jakong chapherang amei ingnipon. Labangso amei along ASDC akimi aban chipupepin pen ASDC asong kachepangtangji aphan arpu kimi chepekpon. Maiphu Maison Tisso, Don Maiphu Bhupen Kro, Kongchunbang Sunil Tokbi, Financial Diben Teron, Publicity Samsing Rongpi. Labangso amei along kadokave members kimi kejongpon bang 30. Lapen pini amei along alohi manpeng chetongdun ASDC Maiphu Chandrakanta Terang, ASDC General Secretary Jotson Bey, Bokajan District Committee Kolomsing Bey. Alohi aphan manpeng pen archoponsi Karbi apoho pen aling pachinipon. Alanglitum arni dojon alam thanponsi mei pachekakpon. Pini amei along ingsamjin pen chekakpon. Nilip pen birta pangdakpon Moses Teron. Just 100 কোটিহে পাওঁ, পাইছিলোঁ আমি। মই যেতিয়া CEM আছিলোঁ, চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা আমাক bang chenek kepu kene jong bang alitu. Itum bang aphan si chenek kepu reji kali jare po. Chamjap thip lo pute, ilitum ke long. Anpar abang ke non council kachari alam, ithe thini ningje pon ili. Council kachari abang ke itum ahut ke tangka ave. Neli CEM kedo ahut ke 100 কোটি ave, ningkan isi pharman. Just 100 কোটিহে পাওঁ, পাইছিলোঁ আমি। মই যেতিয়া CEM আছিলোঁ, চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা আমাক Karbi Anglong adoi ahoi alam ke pini arni anta chun un-e pleng un-e asonsi dobomlang. Lasonsi Karbi Anglong pen Nagaland adoi ahoi alam ke ta abatai batai dotanglo. Pini Chiti niphai 12 arni Karbi Anglong District Congress Committee dunmeiphu Roton Ingti, Karbi Anglong District Congress Committee Prodip Singnar, Chandan Patekar, kongchunbang Surendra Singnar, Daniel Ingti, West Karbi Anglong District Congress Committee meiphu Sarthe Kramsa, NSUI, Youth Congress lapen akaprek kaprek Congress along klembangphu atum pen Karbi Anglong pen Nagaland adoi ahoi along kahumri dam. Chiti niphai 11 arni Bokolia Police Station kapharlopon angkang Bokolia along kedo North East Small Finance Bank achokomor Romi Bora lapen Ritesh Khatonia atum Rajapathar customary malom ahavar along tangka chepangrum pen kachevangbom ahut Rajapathar pen Bokolia adak along bike humni pasangkok amat risim totkoksi lakh 2 atangka thipondet. Laso alam hoi Bokolia Police Station along FIR pidamsi non police atum cheparidengpon. Bonta non matke komatum tong laso asai kechoklem lone patinipon thekthelang. Pini abirta lapu-ansi kangton iklo, kardom.